Nai tongnai takhuk tei bukhukrokno ani YouTube channel lamsogo. Tinini vlog nai je chini pran borok je patta manjak, si patta je rabar bonmani si jagan tini le phunuknai lai tabok ang tongo i chini para kandar je current ni samung cholai tongo lai main lam ang nongno phunuknai. Para mo halai Munuga thai lam, ara yang te thang Amligar lam. I Amligar Rutia, Sengtia sini je patta, halai ira tabok. Ira tabok tongo. Ira sini electric office rok samung cholai tongo. Tini ani loge thanai sini Nayok Babel. Phai tongo kainai. Ironi sini surungo sini prani borokni rabar bagan, mo Suresh Engineer ni. Lai, o, lai sini mothani cashier, takhuk Bongol ni. Lai, ani yang tia tongo takhuk Victor ni bagan. Mo naidi ani bagan mo. Lai. O, takhuk Victor ni bagan. Lai, mo. Takhuk Victor ni scooty, bo tabuk spend khai tongo. Bini bagan, mama bini bagan. Yang tia lai, ubo ani bagan, lai ubo Dada Gojani, Ramati thani bagan. Oha chini prani rabar bagan, tabuk chwng thai tongo. Chini patta jaga o, siro rabar bojak, rabar boni hoite siro tabuk tini nongno le phunuknai. Ima halai pot tila hajak ma, tabuk chwng kai tabuk o hakhlaio, i tabuk ma halai beragi hwno. Yang tei tongo hadang o kaklai nang medium class lai di. Ubo tongo leak, only leak, forest ni leak, ini borok no rei rijak na. Ironi sini suru ha. Be, i para halai, Bedagi para. Bedagi para halai mana. Sini yang Rodonmoni ADC village panchayat ni under o. Imo ha ekdom Bedagi twi ni yang mo thangai phunukjak, sojak. O mama baginani twisa, twi joto hi phai tongo. Mahalai Bedagi ni para rok naidi nok. Bedagi para. Ilam. Gari gura bai nok bike bai phelai phaimano, nok nai phaimano. Borok samung tangwi nogo phaiha. Nogo philbaha. Yang ti aste aste salno, yang ti salni light sorajak. Ira aste yang di. Yang ti nukuna isen ti Bangladesh, yang ti nukuna. Yang ti ya. Ije toi nukhuo. Tabok la hatang kaplai ha, tabok la hatang okathai. Abo hala brake rwmthai, brake bo kom. Emon bisai hatang, pura 3 minute rok nango, 5 minute rok. Hatang kolokma. Abo hala okha khlai thai. Lama birat turning tongo. Onyo rokom. Yang tiara ekdom tamo hwnai twisa rok, bukhuk twisa hwnna mano. Age age chini pran borok. Iro wa rok tanai masago. Ita bosnaya. Naidi. kok sama, kok thuma. Nari yang tia sal na bosol bai tongo. Sal ni bai. Aste aste kuchuk saka nai sal nukjai phai aste aste. Chini tia already sal thajak, yang te sal thaio ho. Kisa bo pina, pura pina. Iro phe mani suja. Okra phaya. Isa bo, iro bo chini pran borok, iro already rubber rok bojak, uyo, iro chini surongo. Uyang tia chini takhuk bukhuk Sobita mungni. Aro bising kha ang nono thuma phunuk kono. Yang tini chini surongo. Naidi yang tia already chini pran borok iro patta lagai rubber rok bojak already. Uyang tia tongo mela tamo nai kasalma. Nono aro phunuk khongma dia yang tia already. Tabok chwng uyang twi khlai thanai lam twi, si twi khlai direct mo aba yang tia kwrwngjak jeben. Mane emon jaga bo chini side area tamo hwnai, tamo hill range already yang tia kwrwng phaijak. Iron sini suru hwnmano chini parani borok. Naidi, main station jeng tamo thangnai. Naidi, onyo rokom yang tia rok, ero warok tongo. Forester rok iro wa bojak. Emne bolongni wa bo tongo. Lai bok Korea wa, Japan wa dihan bok borok bo aro bo. Para even wa siya bo. Chinese wa. Chinese wa rok tongo. Manlaiya sana, chini main station. Imo ha chini main station, imo ha asol kasalam. Motor ni basara. Tini kham ba bonnai. Iro? Tani bonnai? Chwng tabuk jaga sopaijak, imo halai chini Munugani, Munugati Amliga thanai lam, yang suja thang yang te direct Amliga Srinagar thang yang tia. Halai tabok main ha i jaga iti kanai tabok. Chwng i saka de kasanai. I saka kasa matro prothom je jaga manlainai, bo chini church ni mothani mungwi chwng already jaga chwng swnamjak. Phaidi tabok chwng nainai di. Prothom kasalam lai imo i prothom jaga halai mo church ni mungwi chwng, chini church ni mungwi jaga mo chini. Iro agriculture department ni ongoi iro already Amrapali thaichok rok sara rok bojak. Age age chwng already iro je kasu badam rok tongnai di gojama rok, chwng like 10 years, 12 years before chwng already iro plantation khlaijak. Tabok himwi nai tongdi. Samaya se, tamo hwnai i lama himte himte ula je paithakni jaga bojonto soyani pura prai 1 ghonta kasa kasi nango. Ang video nono short short khlai cut cut khlai vlogging khlai phunuknai. Ani halai joto jagano shoot record khlai halai storage chaglak. Naidi, mo joto ubo church ni jaga. Lai, yang tebo taklai bosor yang te waha. Phainai bosoro yang da kiphil te wannai, waknai. Naidi, yang te already tabuk sal nugwi tongwi tong naidi. Chini te already sal thajak. Tani hwnba mo ektu hapung kuchukma jaga ongoi sal rok doi thajak iro. Marsing thabo se iro prai 5:30 rok nango. Je jaga chini tiya 4:30 sal thango. Wagio phula muju pura bolong se emon tamo hwnna wa bolong rok akorok. Iti khlai nok naidi, nuhuna nok direct sujak, iti ha chini boundary, iti line khlai sujak. Yang tia uncle Monu ni, mama Monu, Monu Kumar, yang tia i je direct rijak tei i yang tini side mo pura hlai church ni mothani mungwi swnamjak i jaga. Future o chwng hoito ha no khaiwi church rok pho tang thai, aro jemen chini plan. Prothom jaga malai ha yang tia mama Monu ni, hlai yang tia hlai Dhananjay Kumui Rebeka phani. Naidi rubber bojak no phano. Yang tia phunuk mani hai kana tongo. Oble ano no phano mane rubber bojak tongo. Already samrok kajak oi sini mantuo. Iti khlai. Yang tia mama Monu ni, ar i lam twi khlai yang tia Kumui Rebeka phani. Amo bongni gaireng. Taklai joma, joto joma khlai waglai ha. Si sate sate, tamo hwnai. Wak mani pore waisa huo mai kailaiha, huo mai kailai. Tabok joto mairok rakhakjak. Rakhakmani pore hai tabok already rubber bujak. Rubber buni hoite tabok aro keha kok sai tongo, nono sayo ho tabok ang. Naidi yang tia. Mahlai yang tia halai Jyotika Debbarma diskel mani. Bini jaga klai mo. I rasta ni yang tini kiphil tia halai. Yang tia halai. Yang kiphil tia halai. Mama Lakhini. Halai. Ubo halai. Chini takhuk Duniram ST Laphani gaireng ubo. Isino mo dua ekdom poriskar. Aro khe takarong saha. Hoje somoi huo mai kaipho sipo ekdom bethasa. Nice scene. Sipo no nang phunuknani time manliya. Naidi yang tia rok already bojak. Rubber rok. Tini Sunday wngwi sring sring chini pran borok kiya phaijakya. Tani halai daily borok iro laisoi tongo, kwrwngwi tongo yang tia. Wngwi onyo pran borok bo. Tamo hwnai jehetu huklaijak muithai rok kusa musa manwi tongo. Tini mwrwkya halai borok khai rok tilang. Mo halai dara gojani da mate phani yang tia. Lai. Yang tia nukhuri yang tia halai da abru phani. Gongga Tripura ni. Ar yang tia halai Subhash Chandra ni. Hukni mairok right lengjak. Ithungrok abo sibling rok kai tongha. Nongni burla. Sapai bo tongo. Bo dara gojani gaireng. Abo hatwng kai ma tongnai. Hatwng kai. Hatwng kai hito poja bai birat leyo. Bwsak mamang se. Sak bwksa hinalai se lengo. Nadi thunuk sapai rok. Tongo mui. Ma hatwng naidi. U sa kaithai aro bo. Yang kiphil tia phunuk khuma dia nongno. Nusuni mung tama? Probol de. Probol ni bo sorong ri rijak. Sapai thia sagana seng jephang thuk nopharok seng nakar di. Jono koso salaina seng Babel bai. Ito sapai rok mela. Niyok aro koso lama sing phela sapai thinai mela. Yante tini mothani cashier Bongo Bondhu ni yang jaga. Mota hadang. Yantia da Domon ni, Domon Chandra ni. Lai, uro gairang thok kainai. Highest kuchuk, nu? Highest kuchuk i, chini i patta jaga ni, je kuchuk jaga halaimo, mai mani, tamo nai. Highest peak hwnmanai, jemon Jompui ni halai, Bedlangsyp highest peak from Tripura. Arai jemen. Da Domon ni yang tia, yang kiphil da, yang tia da Songkor ni, bok tahuk ni kalai yang tia. Yang tia, aro hatung okha khalai. Chini yang tia tongo, da bo, abo Bablu ni bupha da Johnson phani, Radha Mohan ni. Yang tongo Krishna Don ni, aro uyang tia tongo, Porimol ni, Salomi phani, ang no phungnai. Abo iro kisa rest ma khanai. Tabuk chwng je himwi phima naidi. Mo bwswk kuchuk uyang chwng boron si himwi phiya. Phina phunuk khana. Ang maskana sot sot khlai phunukjak. Chwng uyang ni si himwi phaimani. U je starting ang zoom khlai lakho ha. Lai tabuk yang tia. Imo je tabuk kuchuk nong nai tongdi. So maleng khonai. I gaireng duro. Da Songkor ni gaireng. Yang tia da Domon ni gaireng. Iro, i jaga je tabuk kuchuk no naidi. Aro je korok khwa nono sajakya sani hwnmani bwhlai rai. ONGC je thanai hwnmani lam. I tabuk hapung kuchuk, mo hapung kuchuk ongla. Yang tia je u tolani tongnai. Bo bai bora soman tongnai bo bai. Sani hwnai bo already Chwng wagwi sakango chwng patta manjaknani bok siya, already forester bai bok agreement ongwi jagano bok already rwi rijak forester rok ONGC no, like, kintu chwng pore waisa bok je chini ire patta already patta occupy patta manjak hinwi borok pore siha bok. Like bini pore tabok bok toho lam khlai rwnai, lam khlai mano pura khainai, like tabok i back side camera bai phunukno. I kusuni pore u je tola tiya, ONGC ni i jora i tola tiya tabok phunukha mo tola, ire drilling kas wngnai ire. Takhuk Osto, takhuk Victor, takhuk Krishna ni jaga thanga siro. Like ONGC already bongno, bongni ire je rubber bonmani khotipuron, buphang je gojja gojani khotipuron rinai already SDM bai already tripakhi boithok orthat salaijak already. Tabok ani hlai nono phunuk khanai i je irini jeng okhai irini je himwi thang halai aste khlai himwi thang thang u yang twi khlaiwi tamo hwnna u yang twi himwi himwi thanai lennai arai u yang twi last ani nono phunuk khana u bo uro mama Daniram phani iro je ONGC ni drill wngnai mama Daniram pha pura Khusi, Khusini pore uyang side Victor, u yang tei buphang tongnai bai siyang tiya bo ani. Aro bo uyang side tei halai Joseph ni halai Kalijoy dada guru sani baba ni halai takhuk Bijoy bongni Suborno bongni siyang tiya nono time cover khlai phunukna. Uyang tiya jora jaga ekdom last. Okay, memory o full wng laha, space kwrwi nakhorok. Chwng tabuk o sakani okhai phiya da Johnson phani gaireng, Radha Mohan ni. Tabok uyang twi halai da Salomi phani jaga kwlaiyo. Halai da Sopon ni aro uyang aro wakjagini uyang side twi halai chini Porimol ni. Tabok chwng okhai thanai i lam tiya. Tabok okha khlai tongo chwng. Ani last, last khlai ya, baba ni last khlai ya, ani no phunuknai nono. O je saka chwng siring okhai phiya tabok aste aste khlaiwi. Bwswk baje Babel tabok? Time naile? Yang tiya bo. Da Johnson phani, yang tiya. Da Jona phani. Krishna Dandi, yang tiya. Ei je tabok, ei je pillar, mo joto ONGC ni pillar. Chwng tabok saka ni okha khlai phiya, tabok aste khlaiwi, tabok ei je jaga doro. O je hapong, sini chwng okhai phiya aste aste khlaiwi. Yang tei halai Osto Mohon ni, yang tei bini no. Birat hindi tei ha. Tani halai ang mas khana video shot mane cut khaijak. I manjak ma plan khlai mota muti. Iro bok drill khlai ha khai soman khlai ONGC rok. Mo joto rubber bojak. Nono phung biya bising bising. O belai saka, si saka ni i jaga wngnai i thorok. Drilling ni samung. Mahlai mama Daniram phani. Santa Kumar ni. Belai rubber. Takhuk Victor ni halai yang tiya. Takhuk Victor ni, oh, takhuk Victor ni already o class khlai khaijak. Malai Khusi ni. Nok bolong oi aro khe walai. Ai rubber bwtha. Imo khe Khusi ni, yang bo bini, yang bo bini. Yang teibo je bolong tongnai chwng next year sente thanai aro bo chwng extension khlai sente bari jani ja chuja lanai. Uyang teibo tongo, jeha jani ja chuja chwng lanai. Nani thok. Mohlai daram ni khlai hairo. Nadi. U yang no raikhuri, chwng arai khlai botei u tile gurai kai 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 ma phai. U yang ni bo sini main starting je kumure kaphani ang zoom khlai lakhono. E sini sini guraioi khlai chwng. Asle u hapong ta songkoni sini nadi sini kagoi aste khlai. Arai kiti ang ma khai ma phaio. Daram ni, Ram Mohon ni. Bini patta, bini jaga. Kuasa wngbo ha masing phaiwi tongo, hoi ekdom naidi kuasa yang tei sob somoi. Battery low wngkha mobile, mobile bo. Mandala gursani Kalijoy ni. Lai yang tia. Ani malai no hata khlai duk. Nongno. Friends rok nongno phunai tabok khlai ani. Madaram ni. Lai. I mhlai. Uro. Wa bojak tongo naidi. Ubo le simana saple. Yang tia khlai sakate ba ani. Bolong oi taka tongjai. Nongno phunuk maglak. Tabok ani sopaijak. Da Kalijoy ni. Itwi lama wngnai. Uyang tebo takhu Daniel ni. Imo bising bising ani mo hala joto ani. Lai iro serima bai. Mase ono lekhi bai boundary. Bini gari sini tabok phindi ha. Mandir ono tonnai. Last simana jora thai phena. Nang phunu ana. Singke phina nang khonai. Mase serimani. Just temporary gaireng huk. Mai kai phuo. O mani. Tini ubo ani, yang tei ani, buphang twi khlaiwi. Yang basa serimani. Mo hlai ani, yang tei ani, mo joto ani. Ei mwtwi rok jaga hlai bo ani. Haini bosor yang tola tei thanai. Ei buphang kotor tei khlai yang tia basa serimani, uyang tia ani. Ubo da Philip hani gaireng. Bini pore Dil Philip hani pore yang kiphil tei no Joseph. Aro yang tongo Suborno tei Horendro mane baba bai. Takhuk Bijay tangni. Ano aro phunuk dia time kabar wnglak tani hlai ang tini phaimani. Tini ha birat prai 40-45 minute na hana. Aro thadiya tabok ani rabat bojak thangni thana thangjakya. Watwi to phaiha. Mane aro mane katal step lahana laiya phone check ma khlainai. Moi thadiya sal already thana tabok 5ta baje thai tongo. Tabok yang tia sal phina surjak tongo dua. Okay, tabok chwng aro seng cover khlaidiya time cover wngya. Ani bono phone lainai thai. Tani khlai onek din phaijakya phone check khlai manai nai. Okay. Sal tha tabok au ani rabar bojak bo. O okhani dui tin sa tong ha lene lene ani phiya tabok thangni thana thangjakya tani khlai rabar chara je somoi twi phiya. Si somoio already ek sapta moton joma khlai tongha. Chara ektu norom kiya kain thwijak. Adi iro chara thangjak. Okay, nongno tabuk phalwi phunai huk doro rong pharoli kadan sadai. Phina le le manai nai. Oi naidi chara phunuk phuna thangjak. Ani chara thang thang thangya. Nuhana. Thangjak already. Thangjak. Chara. Le manai tola dia phana. Tabuk chwng nogo thang tongo, swngjak already. Nari yang tal bwkajak. Tal kajak swngjak tabuk already. 6ta bajanai tongo. Chini nok tela already hor wngjak tabuk. Toho yang tia kisuta dua. Hindi. Tal rok se kajak uga. Ani maharok andar rok hana. So vlog tini ni iro palainai. Okay. Take care, bye bye. Jotono. Tei waisa palainani saka request khlaio. So je je ani channel katal nainai rok, please no ani channel subscribe khlaidi. Tei bo sajak khlaibo like ready comment khlaidi. Okay. So tini ni vlog already andar wngkha. Aswk nongnai. Bye.